Korea Północna. 20 czerwca 2019 roku. Super tajne, elitarne, ściśle strzeżone więzienie. I w tym więzieniu właśnie jest przetrzymywany słynny komandos brytyjskich sił specjalnych, kapitan John Price. Na pewno przez wielu was kojarzony. Który niestety został tam chwycony podczas jednej z misji, której celem było przechwycenie wrogich dokumentów, planów, które rzekomo opisywać miały atak rakietowy na Londyn. W tym więzieniu siedzi już od 3 miesięcy. Jest regularnie przesłuchiwany, torturowany. Wyrywają mu paznokcie. Biją go. Polewają go wodą. Zimną, ciepłą na zmianę. Łaskoczą go. Dziubią go szpilkami. Każą mu pić harnasia. To najgorsza tortura. Jedyną postacią, która jest w stanie go uratować, jest jego przyjaciel z dawnych lat, Rosjanin imieniem Nikolaj, który już nieraz wyciągał go z opresji, a i nawet, jak zapewne kojarzycie, w drugą stronę kapitan Price wyciągał z opresji właśnie go. I wiedział, że Nikolaj ma u niego dług wdzięczności. Dług wdzięczności za historię, kiedy to podczas jednej właśnie z tajnych misji w południowym Iraku odbił go z rąk czeczeńskich partyzantów. Tak, nie mylicie się, właśnie czeczeńskich w Iraku, bo to była taka operacja, wiadomo, spod znaku płaszcza i szpady. I kiedy naprawdę już jego życie wisiało na włosku. Także wiedział, że prędzej czy później Nikolaj zjawi się. Nie wiadomo było jak. Nie wiadomo było kiedy. Nie wiadomo było w jaki sposób. Więzienie było bardzo pilnie strzeżone. Wiecie, wyobraźcie sobie reflektory, druty kolczaste, wściekłe psy, owczarki niemieckie i owczarki koreańskie. Tak, to właśnie te, z których przyrządza się te słynne zupki kuksu. No krótko mówiąc, twierdza niczym Twierdza Szyfrów. Taki polski serial kiedyś był, słaby, z Małaszyńskim. Wydawałoby się, no po prostu miejsce nie do zdobycia. Także jak Nikolaj mógł się tam dostać? Ale Price wiedział, wytrzymywał te tortury, pił te harnasie, płakał, ale wiedział, tak sobie myślał, Nikolaj is not going to abandon me, he's going to save me, soon or later. Tak myślał sobie w głowie, nie wiem, po angielsku, bo to Anglik. I pewnego wieczora, po kolejnej sesji nieludzkich tortur, przypiekania ogniem, nakłuwania pięt śrubokrętem, picia tego harnasia, waterboarding z harnasia mu robili, kładli mu na twarz szmatę i polewali go harnasiem. Nieludzkie rzeczy, łamanie wszystkich po prostu konwencji haskiej, genewskiej. No kurwa, mówili mu tak, to jest kurwa żółtki pierdolone. Tak mu mówili. Nie jesteśmy w Genewie, co ty mi tu pierdolisz? Tak mówili. I pewnego wieczoru siedział w tej celi, takiej obskurnej, i zagrzybiałej karnuchy łaziły pająki. Olbrzymie koreańskie pająki. Tam takim lufcik taki miał i tam widzi światło. Helikoptery nadlatują, dup, eksplozja, rozpękuje się ściana, wpadają rosyjscy komandosi. Пошли, ребята, вперед, в пизду, jego mać, jeb, Pserskawa, jeb, Price, сюда пошли, za mną, rybята, tego, kurwa, dup, jeb, ciul, flashbangi, nie, za Rodinu, za Stalin, nie, za Stalinu, nie, jeb, pod pachę go, ciul, wynieśli go, na linę taką, tu go w taki pas podpięli, wiecie o co chodzi, na linę, bzz, zipline, ciul do helikoptera, paszli, w pizdu, tam Nikolaj, odcień, haraszo, maładiec,
tego. Извините, товарищи. Price, my friend. Not a problem. I am always your friend. I am always going to save you. This is not a problem. Now we have to go to cover you and hide you somewhere. So nobody's going to find you. A on mu tam jest, okej, friend. I polecieli. Nie wiadomo było gdzie. Price tam wycieńczony, wiadomo. Ocknął się i widzi, że nadatują nad jakieś miasto. Fajne miasto takie. Kurde, i już tam wylądowali. Pod miastem, nie? Wsiedli do auta takiego, czarne Volvo. Pojechali do miasta. Nie wiedział co to za miasto, ale wszędzie pełno najebanych Anglików. A to nie Anglia, a byli w Krakowie. I słuchajcie, mówi Nikolaj Price, I have found, no powiem po polsku, bo pewnie nie zrozumiecie. Mówi, tu ci ogarnąłem taką dziuplę, jak to się mówi, kryjówkę. I tu będziesz po prostu, tu masz się zaszyć i tutaj masz siedzieć, tu masz tę fałszywą tożsamość, jak to się mówi. Od teraz nazywasz się Jan Kołowski. Kołowski. Tu masz, naucz się wymawiać, bo wy to kurwa nic nie potraficie. I tu będziesz mieszkał, nie? Nie wychodź z domu. Nie wychodzisz z domu po prostu, nie kontaktuj się z nikim. Ja ci dam cynk, jak już tam w Korei Kim Jong-un Bator, jak już się kurwa uspokoi, nie, opuchlizna mu zejdzie z twarzy, przestaną cię szukać, damy ci cynk, wtedy przetransportujemy cię z tej Polski do Anglii, nie, tam do siedziby MI6. No i mieszkał sobie tam w tym Krakowie, siedzi dzień, drugi, ani wyjść, ani gdzieś pójść, ani nawiązać z kimś kontakt, no nic, już mu zaczęło odpierdalać. Żar tam to, co w tym domu było, te zupki kuksu, te knory, to wszystko. Po kilku tygodniach zaczął już tęsknić za tym harnasiem. Co znaczyło, że jego zdrowie psychiczne tak naprawdę jest już no na włosku. Myślał nawet o tym, że już mówi, już tak sobie myśli, ja to pierdolę, ja muszę stąd wyjść, bo ja po prostu oszaleję. Mówi, ale nie mogę, no nie mogę stąd wyjść, będzie siedział, wiecie. Dobra. Minął kolejny dzień, ranek, 6 rano. Walą na drzwi. Mówi, ja pierdolę. Znaleźli mnie. Walą. Podchodzi, patrzy do kukloka. Nikolaj. Wchodzi, zdrastwujcie, good morning. Mówi, tu masz prowiant, nakupiłem ci w Biedronce, tu masz kurwa sushi po 10 zł z promocji. No tam mu nakupił, nie? Harnasia mu kupił. Co jest tu łzy w oczach. Przeszłość wróciła. Trauma po prostu. No ale trudno. Mówi, siedź tu dalej, bo sprawa jeszcze nie ucichła. Jest kocioł. Damy ci znać. No i dobra, zostawił go, ten tam dalej siedzi. Jedyne to, co mógł tam przez okno tak kuknąć, co się dzieje, tam widzi, tam ludzie łażą tam sobie do tych kawiarenek, normalnie na pizzę, tu na kawę, nie? Cieszą się turyści. I pewnego dnia, moi drodzy, a nie mógł wyjść z tego domu, bo wiedział, co mu grozi. I pewnego dnia znowu walą. To mówi, o, pewnie Nikolaj z prowiantem. Patrzy do kukloka, obcy hop jakiś. Mówi, kurwa. No to po mnie, mają mnie. Tu pistola, w majtkach, nie? Już tu trzymie. Otwiera drzwi, nie? Gościu jakiś taki
Z urody taki duży nos. Dziwne tutaj takie te pejsy, nie? I on mu się przedstawia i mówi: dzień dobry panu, moje nazwisko Moshe Goldberg. Ta kamienica należy do mnie, a pan ma 5 minut, żeby się spakować.